meie tulime just Viidiga arsti juurest ja Diana sai teada, kelle ta saab endale. Arvake ära, kes see on, kumb on. Nii, mõtlete, jah? Ei mõtle või? Aga kui mõtlema, siis lasin taruvad natuke veel. Räägi, mõtle. Lähme siis niisama kenni meeldaks. Vaatame. Okei. Tahad ise öelda, jah? No. Jaa, ma saan poisi! Näitas nokud! Noks oli püsti. Aga võt, siis on... Ta oli siuke häbelik poiss, võiks. Nägu ei näidanud, aga noku oli küll paljad. See oli natuke märkis, et arsti täidi muud kotsib, kus ta noku on. Ta on ikka tõsine gentleman, vaata, ei pea ju näitama kõigile. Ei pea, jah. Ta mingi liputaja ei ole. Noh, täpselt. Ja igal juhul minu uudistest siis nii palju, et mul on Eestis jäänud veel 3 päeva. Ja teanunud ta, äranud ta. Ja siis ühesõnaga, täna on reede. Mis kuuga täna on? 3. on ju? 3. aprill. Ja siis praegu me suundume Stockmanni hulludele päevadele. Lähme hulluks. Ja siis lähme edasi kaubamaja. Seal on ka mingisugused hullud lehmad. Ja me lähme rallitama sinu. Kui seal on Oskar ralli või? Ma istun kärus. Ma pean sind. Keegi tuleb melisema, aga ma saan aga on ju Oskar ralli. Ja siis... Et üks kärutab ja mina viskan asju kõrgi. Näed, üldse ei lase mul rääkida, absoluutselt. Ei, oot, räägi. Ja siis me lähme teeme veel 100 asja, nii et päris kiire on täna, nagu iga päev. Ja ma ei teagi, millal ma jõuan järgmise video nüüd teha, sellepärast, et ma sõidan ära varsti. Aga igal juhul järgmise korrani. Tšau! Tšau!